amigos que se llevan hoy, ya no dejen por ahí. Pues Dios chicano está listo. Está listo por Dios chicano por ahí que nos viene a enseñar. ¿Está listo el amigo? Adelante, por Dios chicano. Esta es la razón por la cual nuestro sonido anda en boca de todos, porque nosotros tenemos lo que otros quieren comprar.